Ha, baadu sana nan ado di tanah rantau walaupun di korong kampung menggantung cerita kita ya. Ha, kita akan bertemu di minggu yang akan depan. Bukalah YouTube Sinar Padang Official. Oke di sana. Allah jawlule anak sangku ada si mawang malang yolole anak sangku Padang lanyola we larang rantau terlampau lasang ajo Padang lanyola we larang rantau oh terlampau lasang onan tadi lakaset kamang olah nombor lah satu Kini laka masuk larang rantau Hokan nomor ladu
nonton YouTube ladu sana hola sinar lapadang sinar lanyo padang Tuhan hola opi lasi pukuan sanyo izinyo minta kaete jo apa babalie buyangmu Balianya tampe bakarajo membao durian dengan katan tarui bajalan badaninyo ndak lamo inyo sedang jalan olah tiba di labuh rumah satu tiba di labuh rumah desinan kalau kau dipandang baca assalamu baca assalamualaikum disinan kalau kau dilihat ndak guna to etong lamo ndak ada menjawab seorang yu naik nyota ruyati rumah lah naik badan si Muhammad Tuhan naiklah badan si Muhammad disinan kalau kau dipandang indah to bilang-bilang lama setelah naik ate rumah nan durian bajinjang yuo olah tiba dake pintu bilik alanyo toto pintu bilik lanyo tabuka di badannya diri yori satu tabuka pintu yori nampak suami bawa duyan Tuhan onyo ambilnya duyan diori bawa ke dalam bilik tumpak di badannya tuma diri yori lataan duyan elo-elo durian sudah balataan ndak durian diori nanyo makan dulu nyobuean suami ayelah sudah membuat kopi udah dengan bana yoda minumlah kopi dan antalata mandang kato bantu itu bakato badannya buyong Muhammad onde yori bini uda yori hoi ko sikatan dia jodurian makanlah katan jodurian tadi uda yori sedang karajo manimbun punasi rumah yori
Hado ete nampunyo rumah sarato dengan apa tu liau membuat katan durian. Kamu mulai udah makan katan tekan yori di rumah menangi udah sedang makan yori. Hendak jadi katan do dia udah makan mencari udah menangi etek jo apa lah batanyo bakaban kaliau elok-elok liau lagi duyan bawa balik cukui jo katan yori. Untuk yori yo dia makanlah katan dia jo durian dia. Menang kato di suaminya ambil tangan badannya buyung Muhammad. Onde udah sayang joyori udah. Ode tekana udah kayori menangi lo udah makan bakarajo. Alangkah malu dai badan udah yaudah. Alangkah malu dah badan udah mendangakan rupo itu menjawe badan Muhammad. Onde yori adik udah ndak malu lodo dek ulai itu. Awak ndak maliang jo marampo, awak ndak cilok dengan maliang. Omang ecek de indah adoba itu kato badan Muhammad mencari suami lah menangi nanduyan nyokuba di Muhammad nyokuba durian tadi nan sikatan nala nyobuka nyomasuan kepinggan di Muhammad duyan nyobuka elo-elo makanlah duyan dia. Dengan katan yori itu kato si Muhammad Tuhan. Mencari suaminya mengaluan aye mato sinaninyo yori mengecek malambe kok le sayang dah udah kayori apuilah aye mato udah yoda. Hujan udah menangi pulo dah. Kok yori lo lada nangka udah sabui. Kok yori kabake udah asa nyawa di kandung badan nak kabaru badoda. Oh sayang yori dodai nak kabaru bakasih jo sayang anta balipik tangan kadado mangko batu kadai. Oh laki yori Mangko batu kada laki yori ba itu mana katoe nyonyo manangi ta esa aye mato badare-dare la nyuapui aye mato nyotumanyo tumana manangi. Aye mato sudah nyuapui ba itu kalau kok dipandang. Hendak to etong lamo bananyo makan katan durian sedang memakan. Katan durian
Oh sedang memakan ketanduyan makato badan Muhammad. Onde yori bunyi udan dak dibasuhan ya jawe badan yori onde udah dengan bana kok dibasuhan lo ya jomande nambe doa wasalaju oh dai Omandang kato dari yori sinan menjawe badan Muhammad nan tugas awak sebagai anak membasuh anaya jomande kok berang langgam biasa ba itu kato badan Muhammad. Omandang suami memarentan nyo ambil duyan jokatan nyo bawa keluar dari bilik ladiantan dakek mandi tuan. Olah diantan nyo ada ke mande nyo antan durian dengan katan seto talatak di hadapan mande. Oh bakato ayah jo mande dengan lapi elo bau durian jo katan ko antaro kami nambah duo. Ndak paralu dopik kami diagi kalau permasakannya badan yori kalau pencarian badan yori jadi acun kok kami makan piye. Ojankan nasi dengan makanan pulo air saragu kami ndak nio ndak kama makan do pencarian yori ba itu kato ayah jomande. Omandang kato rupo itu di sinan kalau dipandang nyobao babalik di siori nyobao balik masuk bilik pak nyoba balik masuk bilik ba itu kalau kau dipandang dak guna toetong lama lah sampai ke bilik dalam bakato yori ke suami onde udah dengan bana dari tadi lambo kaban dak kanamu mande manarimo dak kasuko mencalik katan dak kajan celik durian nyondak suko pencarian awak membuat ibadati awak atenamo pencarian kita nambah duo jadi acun kok liau makan ba itu kato ayah jok mande dai. Oh jadi acun dah mama liau makan ba itu kato badan ayah naman de coy tujuh. Oh mandang kato rupo itu onde yori ya dia udah ndak ba mande dia bantu itu jangan dilawan. Oh mande awak dia
Ojan dilawan mandejo bapak mambuhe badoso badan kita Omanduhe badoso badan kita makan lalai yori katan durian nabian katan jodurian nak puye badan dia oh dah dia sedang memakan katan durian, tak lama kita bilangkan selesai memakan durian. Onan malam semalam itu ala tidur badan ninyo indak to bilang lama bana. Di sinan kalau dipandang agak sajo di badan ninyo maalun sajo badan yori antaro yori yo Muhammad inyo setia kaduonyo ndak mencubo batangka-tangka inyo sayo yo sakato taga mintuo gak pamerang. Otaga mintuo gak parabo ba itu kalau kau dipandang ndak guna kita bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana disiko kalau kau dipandang maalun sajo badan inyo maalun inyo nambah duo na malam semalam itu. O sakalo lalo hari siang paginya kalau dibilang naninyo tatap bakarang ajo Tuhan. Onaninyo tetap bakarajo tetap juoinyo karajo ndak dipilih do bakarajo asanyo dape untuk makan ba itu kalau kau dipandang ndak guna to etong lamo di sinan kalau kau dilihat maalun sajo badaninyo maalun badannya tadi abi-ari baganti hari abi-ari baganti pakan di sinan kalau dipandang maalun badan inyo tu masih Muhammad ado harinya sakutiko mengecek kabake yori onde dia kandung yori dia yola yori bini Udah kini dia pai karajo menganggap jauh dari tempat awak sekali seminggu dah balik ba itu kata badaninyo mandanga kata rupa itu onde udah dengan bana balik sekali seminggu nak batagai ndak balarang badan udah tapi jangan lupa pada yori dae. Oh tapi jangan lupa nak dapat doyori ba itu kata badaninyo mendanga kata coy itu menjawe badan Muhammad nak kalupa do dia udah kayori. Oh picayo layori bini udah ba itu kata badaninyo barang keinyo bakarajo pai.
tandonyo jauh pak bakarajo di makampungnya sekutiko barangke dari baruang balantai si guntur nangkanyo 7 yo akarajo nyoma di si guntur akarajo sekutiko mangampo gatagang ambie pak olah disi lagu tuai mangampo gata gambienyo kasiguntu ala barangkenyo dari rumah ado kawannya membawa dari siguma tuma kasiguntu pai mangampo gata Opai mengampo gata gambie indak to bilang-bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana Oma alun saja badaninyo sadang onda bajalan ju onda lamo onda di jalan latibo onda di sigu tu Sigon tua baruang balantai sungai lundang di Sinanju Obilolo muka sui namu sampai duya tapagaci di nangkayo tuan Duya tapaci nyawa denang kayo ba itu kalau kau dipandang indah to bilang-bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana lah sampai tempe karajo mulai karajo badaninyo karajo mangampo gatagang ambil tuan Karajo mengampo gata gambie dari batuai kabakabe masuk kajui elo-elo salola masuk ke dalam majui diabui joayange sudah babui kadi kampo ukuran dongkrak pakai dongkrak ukuran bakatrol pakai katrol ba itu kalau nambiaso iyo mengampo gata gambie yo indak to bilang lamo bana sari nyola di sinan masuk kari nyonang kadu la dua hari nyoba karajo karajo mangampo gata gambie otot tinggalan sedang mengampo gata gambie to japu yori tinggal song orang tuan Oto japu yori nyo tinggal seorang nyo panggil yori di kakak duo jo mande sekalian tiga jo suami kakak inyo nanaya masih dalam kamar Odek mande jo kakak nama imbau lah datang badan diri yori
Orang bertiga semua duduk baru mengecek badan Yori. Omande sarato kakak sebab ambo dipanggil yo kak. Omandang kato bantu itu ndak ambo do Yori nama manggil mande kwa nama imbau Yori. Oh kata sampai sabantu itu mengecek sekali badan ninyo. Iyolah badan diri mande. Oda ngalayori pie elo bilo kacarai nyojo Muhammad bilo kacak ngarai kadimi minta pie. Bila no cara ya kadi minta kami nak suko lai dojo Muhammad ndak nio mencalik nyodo di hati rumah nangko ba itu kato badan mande. Omandanga kato badan mande lunak Yori mengece omande serato kakak ndak elok do mande sabantu itu mande. Orang tak salah nang kadi minta cari nyo ndak pernah kasa bake Yori ndak pernah berang bake ambo mande. Oh tadanga di ayah dari kamar, tadanga di bapak dari bilik dalam. Keluar bapak lambek-lambek membawa kabik pinggang cie. Liu simpan elok-elok, nyoan-doan di belakang punggung. Nyodang aju anak mengecek, duo jo mande kandungi nyodek nyodang sebantu itu. Ndak namu meminta cari mengecek ayah sambil tagak. Jadi yo sabatu-batu ndak namu piek berpisah jo Muhammad. Sabatu-batu indak kama minta cari. Omandang katoco itu menjauh badan diri Yori onde ayah sabana nyodang ade ayah ketua ambo kaya dengan mandi walau kakak sekalian. Na Yori ndak do kamalawan tapi kok basuruh meminta cari. Yori ndak suko bantu itu ya. Yori nak suko doya bantu itu menanga kato rupo itu. Nyo ambil sekali kabek pinggang nyo lambui badan diri Yori balapi kanai kabek pinggang kurang aja piek kurang mengarati ndak badanga kecek kami. Indah dopi batarati ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu mamaki Yori kanai kabek pinggang balapi kanai. Oh kabek pinggang yo pae awak marasai bantu itu dek ndak tetan kanai tangan balari kabilik dalam pintunya kunci pae dari dalam Tuhan. Oh pintunya kunci dari dalam itu kalau kau dipandangnya kunci dari dalam rumah di sini kalau kau dilihat. Oh indah to bilang lama memaki nama badan diri Yori menangi di dalam kamar ronde udah dengan bana dengan dida Muhammad Yoda. Oh baliklah leda badan udah pulang lah udah bakar ajo caliklah Yori dai kane tangan Tuhan. Oh caliklah Yori dah kane tangan ba itu bana katoinyo di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo. Oh inyo menangi dalam bilik marato dalam bilik dalam yo pak.
Hotada ngaju dirang sabala iyo lagi lo mande yori anak jale sadang cuitu hoyori jale sadang barek pulo nayori sadang barek lawi dapek babae bantu itu Tuhan. Gilo bananyo mandesi yori baalo caronyo kabacarenyo sadang mamil coitunyo sadang barek lawi bantu itu ba caronyo kabapisa oco itu bana kato urang namandanga iyo lapasi mande yori marato dalam kamar Tuhan. Yori marato dalam kamar di sinan kalau kau dipandang sadangnya menangi-nangi juo. Sinan bakato mane jo bapak cukui jo kakak sekalian jadi baalai diayanan sangka elok baa di mande nang elok mande. Kok sempat ndak jo namuanyo meminta cari alangkah nangka kita buik kato sampai masa rupo itu manjawe ayah jo mandi. Kok ndak namuanyo meminta cari ndak baado kato badan ayah kalau babalik buyung Muhammad ndak boleh lain naik rumah naik. Ndak boleh lain naik rumah nayori ndak dipalape turun tausia badan si Muhammad ba itu kato badan inyo kok turun juo badan yori kita kabek kabilik dalam barampe kita mengabek jadi padia inyo turun kita usia buyung Muhammad Tuhan. Kita usianya buyung Muhammad ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu di sinan kalau dipandang yo agak saja di badaninyo antaro inyo nambah tigo yo barampe jo minantu lanyo buek rencana rupo itu menunggu Muhammad olah balik karajo menunggu Muhammad balik karajo wa itu ayah jamanda to bilang-bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana. Di sinan kalau kau dilihat agak saja di badannya tinggal naya jo mande cukui yo yori jo kakaknya. Sarato buyung masih Ramadan to japui badannya tumai yo badan. Muhammad
Oke to japui buyung Muhammad di sinan kalau kau dipandang indah tabadodo tumanyo bakarajo onda ado barantinyo bakarajo indah tarasolita badan indah tarasolita tulang takanayori sadang bare pai otakana yorinyo sadang bare rang rumah sadang bare di korma tumanyonyo di rumah sadang nyo ado bare lawi tepaso awak bau sao rajin awak bau sao buliet talunggu piti de awak kok lenyo piti kata simpan malayan kok sempat ndak dape elok kok boporasi awak biaya ado ba itu kato badan si Muhammad mangkonyo rajin bakar ajo pae mangkonyo rajin bakar ajo indak to bilang-bilang lamo ndak guno to etong lamo bana odisinan kalau kau dipandang agak sajo di badaninyo awak tu sadang bakar ajo karajo jale o mangampo gata pae Karajo mengampu gata itu kalau kau dipandang lasapakan ninyo di sini ninyo mengampu gata gambia mengampu agata gambie nak guna to etong lamo ode lasa minggunya bakar ajo tiba de harinya petang kami babali inyo simu amat pae babalik inyo si Muhammad babalik badan dirinya pulang menompang jo kawannya ndak lama ndak sedang jalan ala tiba di daerah Tumayo barung balantai konyo tampu jembatan buai tarwi ka rumah mandeyori ala sampai di halaman Tuhan ala sampainya di halaman rumah orang sedang menunggu juo mande jo bapak sedang menunggu iyo pak tuo jo mintuo kamu lainnya naik rumah mengecek mandi badan yori duo jo bapak sekalian dangala diang yuang si Muhammad
mulai kepada yuang hari nangko ang carai kanana badan ambo kami ndak nio buyuang lai rumah ambo janang pijak yuang Rumah moyong jangan pijak baik itu kata badan inyo di sinan kalau kau dipandang mengecek jua si Muhammad onde apa serama seratu mandi. Oh aku salah pak badan ambo aku sabab karena nyo mangko apa mau siambo nadang ade apa ketuamu. Kok ada salah pak tolong tunjuan oh jangan nyambo apa usirang rumah ambo sadang bare pak orang rumah ambo pak sadang bare ba itu kata badan inyo mandanga kata rupo itu obat tambah pane apa joete cari toang yuang janang pa banyak nam pokoknya kami nan sarumah ndak buliang naik rumah lain tadanga katoco itu tadanga di badan yori oh keluar yori dari bilik menangi dori mengece onde udah sayang yoyori jangan tinggal badan yori mencari bininya pak mengecek bantu itu naninyo buyong Muhammad sedang tagak di labuh pintu awak kemulai kemasuknya tulaan di mande badan yori pintunya kunci dari dalam nyo ambil badan yori tadi nyo ambil yori de ayah nyo ambil yori di mande nyo bawa ke bilik dalam nyo kabe anak dalam bilik dangalah pie elo kota perintah berturuti mau bunuh mati ate rumah kami ndak ni si Muhammad oh kami ndak ni odo Muhammad lai ba itu kata badan inyo nan disinan kalau dipandang baru de inyo kabakato mengecek badan Muhammad onde mintu odang abana kok diusia ambo ndak baa oh ndak boleh naik ambo ndak baa tapi palape ambo mengecek jo siori jangan pintu mintu dikunci pulo tuan Mandanga katoco itu bertambah pane mande yori duo jo bapak badaninyo kota barangke yuang dari labu rumah ambo ambil lah diang kadapu ambo bunuang di laman rumah ba itu kato pa alamane layori itu kato mandayori mandanga kato coy itu takui la badan semua Odesinan kalau kau dipandang barang ke dari laman rumaran keluar balik Tuhan
Yo aran keluar balik itu kalau dipandangi na yori tadang ajo marato manangi dalam bilik dalam monde udah sayang yori yoda hujan tinggal da badan yori yoda yori nan sadang da barelawi yoda kok sempat udah indah ado kamayori minta tolong yodai ba itu kato tangi yori Tuhan Oba itu kato tangi yori nyo menangi taisa-isa tadang aju di Muhammad tapi ba mangaban kok mandake ju ka rumah bekonyo catu dia ya yori bekonyo cancang di mande yori Hoba itu de nyopa nantakana tapasok keluar lambe-lambe dek tadanga suara yori baru mengecek badan Muhammad onde yori bini udah yori Yori sayang kabake udah telah biasa yang bana walaupun menjauh dia bantu iko laras sodake dia yo si yori dia udah ndak berang bake yori nan salah badan diri udah mengapo banse holamo yori ba itu kangato badan Muhammad Tuhan Oba itu tanginya badan Muhammad di sinan kalau kau dipandang tadanga tangi bantu itu baru tadanga di siori mengecek jo yori dari bilik udah sayang yori yoda jadi kapai kamale dah rencana udah yoda yori bare dan sebantu iko yoda kapai kamada rencana udah di mako udah tompong tidur ibu bana yori kau udah yoda udah indah ado bamande roda udah indah ado bapak roda udah anak yatim piatu hari malam udah tahu si rumah siapa udah tuju di mau udah menumpang tidur yodai ba itu kato tangi yori Tuhan Homandanga kato tangi yori onde yori di udah peliaro dia anak di kandungan udah barangke nak nyolai udah tinggal barung balantai udah bau menjarak sementara untung bertamu dia jodoh bayi untung tercapai kanan elok Oba itu kata tangi Muhammad selamat tinggal yori dia udah barang ke dia sama seorang yori ba itu tangi si Muhammad Tuhan Ohnya berjalan tarwijo sedang berjalan semua seorang kama jalan nyuaran pak jalan ke padang
Odisinan kalau dipandang Ariado pukul sabale Maningka pukul 2 balik Sadangnya pukul 1 malam Berjalan kaki pai Sama seorang Tuhan Berjalan kaki sama seorang baik itu kalau kau dipandang indah to bilang lamu nak paralu to etong lamo bana di sinan kalau kau dilihat awak sedang berjalan kaki jalan bertambah jauh jauh jalan bertambah jauh deklah jauh perjalanan sedang di kita lataan laka menampunya daerah sungai lundang nyo bajangalan olah sama olah seorang sedang berjalan ya Buyung Muhammad berjalan kaki bentuk itu tinggalnya sedang jalan Oto bilang yori di rumah sedang di dalam bilik dalam air mata badarai dangarai kok menangi kare-kare nak barani beko tadanga dia ya jo mande nyo bunuh mati badan awak ba itu de inyo nantakana masadang di dalam bilik jo menangi taisa-isa aye matonyo badare-dare alat tangi badan yori onak kandung di rahim mande laki layak kate duya laki layak anak ibu hopa bantu ayah jo mangandena pembantu ayah jo mandi ba itu kato badaninyo sedang menangi jo tinggalan badan si yori to japui Buyung Muhammad sedang berjalan samoso sedang berjalannya sama seorang terasolita di Muhammad
Oh nampak lah palanta orang sekutiko baranti duduk di palanta sadangnya duduk sama seorang awanan sedang duduk-duduk hari adonyo pukul 2 malam meningkat ke pukul 3. Kalau apa lempunya dapat lah jago sekutiko mengaluan nonda kabarangke. Di sini napa mengecek kapai kemana mudoi hari malam sabantu hari malamnya sebantu eko mendengar kata bantu itu ane apa dengan bana. Kalau itu napa tanya rencana badan diri ambo mencari tompangan taruh kapangan adang pae. Mencari tompangan pak tarwi ke padang mendangar kato rupo itu katonyo badan apa mako iyo angka mencari tompangan nak tarwi ke padang naiklah nak ate onda badan apa tarwi ke kota Padang baonda samo seorang sajo mendengar kata rupo itu lasana ngati si Muhammad oh Tuhan malasana ngatinyo si Muhammad kalau iyo pak sabantu itu terima kasih pak banyak-banyak pintunya tutui di bini apa onda marah kakak Padang menompang buyung si Muhammad yo barangke dari sungai Lundang malah Padang nan kanyo tuju di Maloati tak kamamang miloyoyori kabatamu yo nda bajalan tarwiju sadang jalan apa batanganyo sadang jalan apa batanyo nak kandung namudoi dari ma badan tadi siapo galajo namo memandang katoco itu onde apa dengan bana kok ambo nangkapat tanyo ambo dari barung balantai galajo namo apa tanyo Muhammad namo badan ambo memandang katoco itu neko itu nak nangkang tanyo namo apa lah tahu tampe buyung bapak lah jale yo kapadang ang di mabana kapadang pai mangapo bajalan buyung sama seorang mandanga kato rupo itu onde apa dengan bana lamalang pak tibo diambo awak seminggu pak karajo di daerah Siguntur karajo manje upa mengampo gata gambi babali awak ke rumah ambo nyusie dimintu apa
nyo siapa derang madimintu nyo siawak dari rumah ndak boleh naik ke rumahnya. Maba itu kata si Muhammad, mangko bajalan pak sama seorang, mangko ambo arah ke Padang kok mbotan di daerah Barung Balantai membue ambo membayar utang badoso ambo kamintu. Ba itu katanya si Muhammad, nama ibuan Pak Ati ambo. Carai jo awak ndak loba, tapi rang rumah pa indak berang. Jo bini ndak baga dua bini nan sadang barek lawi dapet mintu mau sia. Dapet mintu apa mau siawak mangkonya ibu dalam hati. O mananga katoco itu onde nak kandung Muhammad yo jangan basah di hati pulau itu pakaian laki-laki nak kandung oh itunya pakaian orang kemau orang kita, pakaian kita laki-laki. Menang katoco itu naninyo badan Muhammad ndak ada. Oh menangi lalangai di sinan kalau kau dipandang indak toetong lamo bana yo maalun saja badaninyo. Yo agak di badan Muhammad tadinya sadang menopang yo oh sadang menompang jo dapat di mau ndak tibon latibon ndak dibati menampus kelok jari yang tababang daerah Bungui lape nagari daerah Bungui mandaki kabuki lampu lape nagari bukit lampu latibo di sungai Barame onda bajalan-jalan yo. Ndak lama kita bilangkan sampai kagauang onda tadi. Onde nak kandung namu doi kamaran canang ke Padang kato sampai serupo itu. Menjauh badan Muhammad lah jadi mapa enggo gawang apa lah jadi mapa enggo gawang saenggo eko pa ambo manopang
Baitu kato badaninyo ndak guno dietong lamo inyo turun apa lapai tinggal Muhammad disimpangga apalah jalan pakai onainya tinggal di simpangga Odisinan kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana indah to etong lamo hari betama siang ju oh apa Onam pagi sepagi itu disinan kalau kau dipandang oh inyo sadang duduk juo tadanga oplet maimbawan tarui ke terminal nyonai oplet badan Muhammad Tuhan Olanaya oplet Pak Si Muhammad disinan kalau kau dipandang setolanaya ate oplet ia tarui kalau ket badaninyo indah to bilang lamo bana sedang dia te oplet ju ibu hati ndak kamain tekana ju badan yo ngori Tuhan Otakana jua badan yori itu kalau dipandang indah to etong lamo ondak guna dibilang do lamo bana dopa Odisinan kalau kok dilihat dek lamo di hati oplet sampai kalau ket badan inyo Tuhan oh sampai kalau ket badan inyo disinan kalau kok dilihat maalun sajalah si Muhammad satu tiba inyo di loket alaknya masuk ke lapau kopi satu tiba di lapau kopi diminta kopi karang lapau Tuhan diminta kopinya karang lapau disinan kalau kau dipandang setonyo duduk di kursi ayat telata dirangkadai oh mulai mengopi badan Muhammad seto mengopi badan inyo nanawa sedang mengopi
Hoinyo mulai memakai rokok, rokoknya sekutiko kan seskuniang sedangnya jaya Tuhan. Odisinan kalau dilihat indah to bilang-bilang lamo maalun saja badaninyo. Yo agak dek badan si Muhammad, awak sedang meminum kopi, mencaliak kiri lajo kanan, nama engong suok jo kida, dilayangkan pandangan dan jauh, ditukikkan pandang lana nampi. Mencaliak jauh jo hampir di sinan nyo caliak tambangan oto, ado juo tambangan ke Palembang dan ado ke Bangkaulu, ado juo ke daerah Jambi, ado tarui oto ke Medan dan ado juo ke Jakarta. Ba itu merek dicaliak bapikir juo si Muhammad, nama negari ko kamu tuju, nama negari kamu jajak. Ba itu kato badaninyo, co itu kato si Muhammad Tuhan. Sedang mengopinya, mencaliak merek, mencaliak juga tulisan tambangan oto. Ba itu kalau dilihat, sudah mengopi si Muhammad, nyobai kopi karang kadai, kopi lah sudah dibayarnya. Keluar Muhammad dari kadai pai. Keluar Muhammad dari kadai, satu keluar dari kadai, di sinan kalau kau dipandang, yo tekana di badan Muhammad, tanggung-tanggung bulu sarue, tanggung-tanggung ngambo merantau daripada arah ke Medan, daripada yo ke Palembang atau daerah kota Jambi. Yo tamasuk daerah Bangkaulu, biar mau tuju kota Jakarta Tuhan. Biar mau tuju kota Jakarta, ba itu kata si Muhammad, nyo ambil tiket ke Jakarta, otonyo sekutiko. Nyo ambil tiket Gumarang, ba itu kalau dipandang nan tiket ala nyo ambil jam 2 balik, oto barangke menuju daerah kota Jakarta menuju daerah kota Jakarta, riala pukul 10. Manika pukul 11 hari, tapi pukul 2 balik pemberitahuan nala tiba masuk Gumarang ke barangke.
Oh siapa numpang Gumarang Jaya nangka barangke ke Jakarta waktu pukul 2 balik naik lalai kata oh topai Onai lalai kate oto mandanga kato cuy tulanai orang namanya naninyo badan si Muhammad lanai pulo olanai pulo nyote oto ba itu kalau kau dilie oh indak guna to bilang lamo sadang di hati Gumarang Jaya barangke oto dari loket la Jakarta nangkanyo 7 pae La Jakarta otonya 7 sedang di jalan oto tadi oto berjalan lambe-lambe di kota lun bisa kancang yo oto berjalan taruju indak to bilang lamu di sinan kalau kok dilihat sedang inyo di hati oto menuju kota Jakarta iyo jo oto Gumarang Jaya ba itu kalau dipandangi yo balam taranggo ate tanggo manyang tahu ray ate pintu salam ta'azim badan kita alias sakete tantang itu tinggalan oto sadang jalan to japui badannya upiak yori yo labini si Muhammad sadang menangi dalam bilik Tuhan sadang menanginya dalam bilik air mata berdarai-darai manitik jatuh air mata onde udah dengan bana dengan lepasan dah Muhammad jan lama udah dirantau japui yori ke korong kampung yoda hoi bola dai di siori yoda Hoyori sayang dah kabake udah yoda jangan udah berjalan jauh ibola diori bini udah yoda ba itu kato badan yori Tuhan Oba itu katanya katoyori di sinan kalau kau dili inyo menangi juo aye mato badarai balinang jatuh aye mato oh sedang menangi dalam kamar sedang menangi dalam bilik nyotalo bilik di mande nyotalo bilik di ayat takajui badan nupiak yori oh indak yo baranti lepiak menangi dalam bilik ka menangi juo ko badan yori kok menangi juo dalam kamar kami bunuh ka bilik dalam piak
kami bunua kami lihat dalam itu kato badan nyoco itu kato badan mande di sinan kalau kok dipandang indak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana dopa Homan calik mandi berang-berang mandi jo bapak lama rabu tepat so diam dalam kamar ndak barani manangi kare balulu tangi oh dalam mati baik tu nasib badan yori itu nasibnya badan yori indah to bilang lamu di sinan kalau dipandang tinggalnya sedang di alam di dalam bilik sedang di rumah mandekan uang to japui bangadan Olasi Muhammad Oto japui badan si Muhammad baik tu kalau dipandangi oh sadang di hati oto juo sadang di hati gumarang jaya hati boy ndak kama ain Oto gumarang jaya kalau lalape dari kota lari oto lemulai kancang oba itunya gumarang jaya abi hari nyot paesar itulah sari semalam oto jalan Tuhan Lasari semalamnya oto jalan itu kalau dipandangi sedang oto berjalan jua ukuran makan baranti makan oh ukuran kurang minyak bertambah minyak itu oto kok dipandang coy itu gumarang jaya kurang air ditambah air kurang airnya ditambah oto berjalan taruiju ndak lama oto di jalan tibola oto ode punya berangan Latih boto di Bangkauni itu kalau kau depan
Deklah tiba di Bangkau ni tentunya oto naik kapal naik oto ate kapal penumpang banyak itu pulau. Olah samo naiknya kesadonyo lah naik lokate kapal itu kalau nam biasa barangkenyo dari Pelabuhan Merak Bangkau ni nangkanyo tuju di Maloi mantak kabaku cak bilo yori dia kabatamu yo dia. Hoba itu bana katuati Muhammad sedang di ate kapaju sedang di ate kapagadang aye matoban tu maniti Tuhan. Aye mato bantu maniti di sinan kalau kau dipandang indah to etong lamo di sinan sedang ate kapa sedang di ate kapa gadang papasang ia dalam hati onde dia kandung yori dia baniat lah yori Joana iyo Joana di kandungan kok sampai batamu jonan sanang dirantau lai dia udah barat sakit kok sempat capai kana baik udah japui yori kakak ampuang dia. Udah japuinyo ayori ke kampung ba itu kato inyo di sinan kalau kau dipandang yo sadang di hati kapagadang dak lama kita bilangkan latibo pulau di Subarangnya di Jakarta lala turun dari kapal naik oto Ogu marang lajaya ola naiknya naik atenya Gumarang Jaya setora naik ate oto ala naik penumpang kesadonyo. Oh barangke Gumarang Jaya menuju daerah Jakarta daerah Jakarta di sinan kalau kau dipandang indah dietong namo sedang di hati otoju di sinan kalau kau dipandang bapiki ju si Muhammad awak itu baru ke Jakarta anta kasase anta hilang anta sensei anta sensaro. Yo cuman niatnya hatimu aman kok lainnya ibu Tuhan Allah. Oh pimpin si banse di tanah rantau pimpin si mikin sedang jangalan oh Tuhan
itunya kalau dipandangi ndak to bilang dopak bilang lamo ndak disiko to palamo maalun sajo badan inyo naninyo kalau dilihat dek lamonyo pak di hati oto kiro-kiro pukul 5:30 pagi lah sampai oto kaloket di Jakarta baranti oto di loketnya oto baranti oto di loketnya setelah turun penumpang banyak Muhammad lah turun pulau setelah turun ate oto berjalan kaki sama seorang awak itu baru ke Jakarta luntan tuara nagari awak berjalan yo sama seorang sedang berjalan-jalan yo di sinan kalau dipandang baju salai Sarawak salai membawa ganti baju indah ado di malo kadapek membawa ganti baju naik rumah awak nak boleh awak nyusia dimintu Tuhan awak tahu sianya dimintu di sinan kalau dipandangi dicali piti disaku dipandang piti balabia cuman nyo tinggal 2 ribu berjalan kaki sama seorang berjalan nyo nak tentu arah kampung nak jale kanyo 7 rumah nak ada do kanyo tingke yo awak itu baru ke Jakarta nagari ramico itu cuma niatnya badan Muhammad kok sabui biar marapung kok batu biar tabanam kok lai botuan ala selamat lambo di Jakarta nagari ndak kabajajak sebelum tercapai kanan bang ya alai Sebelum tercapai akan baik negari indah doka bapijak nang kampung indah doka bacali biar mati di tanah rantau biar mati di Jakarta ko mengaju oleh balik ke negari harapan kebakit bini mintu berangkawa kok balik bansik juga nagari nak kanyo tarimo di mintu bertambah berang mintu awak biarlah mati di Jakarta ndak ada guna ke korong kampung di kampung indah lodo badusana mandai ndak bapak ndak ada tinggal jo
te banse pulo tuane matingga jo ete avanse pulo tingga jo adi amat tapi nyo adik mande nyo pak musikin pulo balaki ndak lo do di korong kampung awak indak lo ete punyo anak awak sendirian nate rumah ba itu de inyo Muhammad nantakan Nabi mati di rantau orang ya Allah biarlah mati di nagari orang pado balik ke korong kampung ba itu bana katoenyo malah banyak kampung nanyo pijak lah banyak simpang nyo lewati lah banyak nagari nanyo tampu inyo bajalan sama seorang ariado pukul sabang alema Ariado pukul sabale Ariado sama jam sabale tapi meningkat pukul 2 balik lati bolo katu sumbayang nyocali suo joki damai ngong keri jo kanan ndak ado de inyo nampak musaji kama ambil air wudu tapi tekana di badannya nan solat ndak namu tinggal waktu sumbayang na latibo ndak ado nyo ambil air wudu nyo sembah salai daun kayu nan daun kayu tumbuh di laman rumah orang nyo ambil daun nyo gesek nyo pusian daun kabadan tiba waktu solat nyo sumbayang ba itu badan si Muhammad oh Tuhan itu badan si Muhammad indak to etong lamo bajalan juo sama seorang awak bajalan sama seorang nanari bertambah tinggi bajawe dengan patang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam manan malam semalam itu anggaran pukul 8 meningkat pukul 9 Ariado pukul 10 rumah siapa tumpang ti Aroma siapa tumpang tidur di sinan kalau dipandang nampak palantanyo orang duduk di sinan nyobaga di sinan
tempang tidur di sini ninyo tulalo ba itu nasib semua amanah Oba itu nasibnya si Muhammad di sinan kalau kok dipandang indah to etong lamu onan malam semalam itu sekalo lalu hari siang paginya kalau kok dibilang berjalan pulau sama seorang Tuhan. Oh berjalan pulau balik sama seorang sedang berjalan kaki jua berjalan kaki sama seorang kok piti nan dua balik ribu kok piti nak ada lain. Oh kalau tiba lapa jo awi ba acaronyo bali nasi ba acaronyo bali air ba piti pae sarimiti do Tuhan. Oh jangan 1000 jo 2100 rupiah nak bapiti tapi de awak jalan juo berjalan kaki sama seorang. Oh di sinan kalau kok dipandang indah to bilang lamo. Oh agak sajolah di badan ninyo dek lamo berjalan hari bertambah tinggi juo Tuhan. Oh hari bertambah tinggi juo di sinan kalau dilihat kamaranyo sekutiko. Hola tibonyo di daerah Pasain dua lah sampai ke Pasain dua inyo berjalan taruju. Ho indak di siko dopak di Palamo. Hari tinggi sabantu itu waktu solat nala datang nampak musaji Pasain dua Tuhan. Oh nampak musajinya apa sain dua di sinan kalau dilihat. Oh agak saja di badaninyo. Oh ma'alun saja pak badannya tu masih Muhammad tarwi lainnya kamu saji. Honyo ambil si air wudhu sudah ambil air wudhu sumbayang badan si Muhammad pai. Oh sumbayang badan si Muhammad awak sedang sumbayang yo solatnya sabantu itu. Oh indak to bilang lama salah seorang solat kesadonyo tentu keluar di musaji. Oh tumpak di badan si Muhammad indak joinyo ado keluar bamanuang jupa di musaji Tuhan. Oh bamanuang juonyo sama seorang sedang bamanuang ke bamanuang datang orang tua pak kesumbayang pulau seto sudah ambil air wuduknya apa tu kesumbayang pulau.
Hosina napa sudah sumbayang baru bakato badan apa onde nak kanduang namudoi banga bamanuang na samo sorang nae Omanga bamanuang na samo sorang mandanga kato rupo itu onde apa nanelo ati di malo ambo pak tak bamanuang yo pak. Oh dari pagi pak ambo lu makan dari pagi ambo lu minum sasen indak bapiti sarimi indak bakepiang ba itu bana kato Muhammad. O mandanga katoco itu batanyo apa sekali lahi onde nak kanduang namudoi Hodi makok kampung nak jualaman urang mabana nak namudo sabananyo siako gala dengan namo na Osia ko galana dengan namo dan mandanga kato badan apa menjawe badan Muhammad onde apa dengan bana yo pak. Ho kalau nyogala pak dengan namo ambo banamo si Muhammad ba itu kato badaninyo. Ho kalau nyo kampung yo alaman nawa aslinya orang baruang balantai barunya sampai ke Jakarta barunya tiba di Jakarta pak Oh mandanganyo katoco itu sinan batanyo badan apa sebab nak maju karanonyo mangkonyo sampai ke Jakarta rumah siapa kawa tuju ada pemilih ko nak di Jakarta yo nak Homandanga kato rupo itu menjawe badan si Muhammad onde apa dengan bana nasib malang pak di badan ambo nan sabananyo pak badan ambo lumpat tuik tibo di Jakarta tapi di bawah nasib buruk tapi di bawah nasib malang Awak di kampung pak lapunyo bini awak cira rumah sedang barek lawi pak dalam pengandungan pak 6 bulan nambo seminggu bakarajo pulang awak dari karajo mintu pak mau siapa yo pak ndak boleh naik dopa ate rumahnya kunci masuk bilik marato bini ambo pak Marato pak bini ambo tapi mandenyo sangat kejam baduo jo bapaknyo kakaknyo lah 1 pulau memberangi adik badaninyo yo pak Mangko ambo tibo di Jakarta ko ambo tahan di nagari kilap beko pak badan ambo mambuhe membayar hutang mau ni tansi badan ambo yo pak Mangko mo tuju daerah Jakarta boleh jandape basan saro pak boleh janda pak basan saro mandanga kato bantu itu kalau iyo nak sebantu itu kalau iyo serupo itu
Hokonda ado risiko rumah dusanaang mula payang pai jo apa mau tinggal di rumah apa lain nak rampadang yo tapi apa lahir di Jakarta mande lahir di Jakarta bapak lahir di Jakarta nangko lahir di daerah Pasain Nana papa maco itu juo lalamo tinggal di Jakarta apa aslinya orang piang aman apa aslinya nak rampiaman tapi lalamo di Jakarta ndak ada balik do ke negari antanama kampung apa rampiaman jale kecil ini dulu rampiaman ba itu bana katoliau ya kalau nambi ni pa badan apa asli bini apa orang Betawi ndak ada balik do nak ke negari jo apa badan tinggal kok makan awak sama makan kok sanang awak na hola samo hola sanang Menang kato bantu itu laksana hati badanmu Sanang hatinya si Muhammad bari lurui pa ambo batanyo bari bana ambo barundiang si ako namo badan apa Osia ko namo apa badan apa mandanga kato rupo itu kok namo apa kang tanyo apa banamo buyong totie panggilan badan apa o namo ete ang bulie nak jale lo nak di badan nang si totie namonyo badan apa namo ete ang ngupi mana Obini apa bana moema ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu laksana hati badannya tu masih Muhammad mola paile nak ke rumah apa jo apa ang janta takui apa latuo bantu iko tapi dui apa memang susah kami tinggal berdua sajo apa ndak ada punya anak tapi apa ada untungnya lain dah apa do mengontrak di Pasain dua kok rumah punya sendiri tanah kami balik kedua-dua kok rumah tenamo kami ba itu kata badan apa panek dek lamo di bajalan ndak paralu dietong lamo sampai ke rumah badan apa Tuhan sampai ke rumah badan apa panedek na tibo ate rumah satu tibo di ate rumah basalam minyojo ete batanyo ete sekali
onde tuan dangakan bana iko anak sia nambah bau ba itu kato badaninyo mandanga katoco itu kalau itu dia nambah tanyo anak mudo na nambo bau iko asli orang kampung ambo banamo inyo si Muhammad dek malang mai duit di kampung mangkota jajak Jakarta ko Oi nyonyo usia dimintu bininyo sadang barek lawi mangkonyo sang ampai kajakang harta dia mangkonyo sampai dia ke Jakarta ba itu bana katoinyo mandanga katoco itu lasanang mabiati bini apa ba itu kalau kau dilihat Oma alunyo patoti tadi onde nak kanduang na dangabana dangakan ladi Muhammad iko mana kamar mandi iko bilik untuk Muhammad anggap rumah Muhammad punyo ukuran mandi nak bawa mandi mandanga katoco itu lasanang hati Muhammad Tuhan lasanang hati Muhammad konda ado nak kaganti baju apa aja pakai dahulu sama laki dapet nak piti pembali baju mandanga katoco itu lah mandi badan Muhammad setonyo mandi badan Muhammad sudah mandi ganti pakaian yola sudahnya ganti pakaian duduk di luarnya dake apa sarato ete Hola sakali anei